Hallelujah, praise the Lord. Kaitor belai kaham, tei bini khairokma hamjakma kubui no family chungmai baksa tongo. Amen. Hallelujah. Haike sung tini sawi malainai o sengsaro tangai asuk jengjal, tangai asuk sátokjagwi phai sokpai, tangai asuk borokni langmao hamya bai kuplung. Abono sung sawi malainai. Hallelujah. Tangai borokni langmao sátokjagwi phai, tangai jengjal jora, tangai asuk tekto hingke sawi mandi family nung abo kaitoni hamjakmano teibo bujiui manani bagisi jengjal jora phaio. Hallelujah. Tangai asuk hamya nung kaitoro teibo tornani bagisi hamya jora borokni langmao phai sokpaio. Praise the Lord. Tangai asuk tekto borokni langmao tekto phaya ke tongthok mungbo phaya. Hallelujah. Praise the Lord. Borokni langmao hamya jora tongmungno phaya ke kaham jora bo borokni langmao phai sokpaya. Hallelujah. Praise the Lord. Oboni bagino ani khapangni takhuk tei bwkha kaito nono belai hamjago. Nung o sengsaro sátokjagwi tongo hingke nung kebel nogui bororok nono lukuo basio, nono saknaniya, nono lukuo reject khlaio, a jorao bwkha bainani ya, a jorao Uanaoi tongnani ya. Bible o tamo safaide sung sawi malayano. JAKOB chapter 1 verse 2 tamo swijak. Ani takhuk norok podrepot ke potalijak ke belai ke tongthok dihni sao. Amen. Hallelujah. Mungsasuk nung o jorao potalijagwi mungsasuk nini langmao sátokjagmung nung jengjalo hamya bai phono nung o jorao mesenjagwi tongo hingke nung bwkha ta baidi. Nung o jorao nini langmao hamya bai nung kuplung jengjalo nung klaiui sátokjagwi phaio phono nung o jorao tongo hingke nung o jorao sawi mandi family. Bible tamo sangke nung kaito no tongthogwi hambai sirudihni sao. Amen. Mungsasuk hamya jora jengjal jorao mogwi tongnaniya kirinaniya. Tangai asuk hamya phai hingke nung kebel hingkese nung kaitoni phano sawi manai, kaitor busuk phan gana. Hallelujah. Nung hamyao klaikese nung kahamo phai sokpai manai. Hallelujah. Nung jengjalo klaikese tekto klaikese a tektoni yogwi nung tongthok mungo phai sokpai nai. Praise the Lord. Hallelujah. Oboni bagino o sengsaro nung sátokjagwi bororok nono kebel nogui nono saknaniya khlaio, nono lukuo noru hingke nung bwkha ta baidi ta wanadi nung a jorao kaito no hambai ruise suri shandi. Praise the Lord. Hallelujah. Oboni bagino mungsasuk jengjal phaika ke wanananiya kirinaniya tongthoknani si tei kaito no hambai rwnani si kaito nono belai kheno hamjago family. Amen.